Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. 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 Ia viele tu nei tu la ole fiafi. Ia ole manai nei ole manava nganu. Ia e pe ona masani ai. Ia fiafi. Taitasi. To e fataro fatu ai la malenga faloalo. Ia I lauta po inga Samoa. Ia nei tu la ole aso. Ia malole soifu manuia, malole langi mama. Ia malole fatoto I au mga luenga. Ia ele nei tu la ole aso. Ia fataro fatu foi. Ia ele tapo inga mai maota malawa na yo tatu tua ama tua ia fa malol fa ia fa o tapo ia matatalo nei tu lao le aso ia to e fa pa ia tu foi se fa talofa ia au fa inga luenga pa ia le tua fa malol talo
ia o le talo le ua mawhaiei o na tātou au lia whaatasi mai le nei tū la o le fiafi. Ia ona o lauta talo, ia maleanga le lei, male alofa o le tua. Ua mawhaiei o na taitai mailo tō soifua, ia maso mātou wola. Ia mai se fo I alo matama whanau o Samoa. Lea ua whai uina mai ngā luenga. Ia ito tono whai ngā luenga. Ma lo soifua manuia, ma lo langi mama. E ngatai leo, le au paia, le au pele, wo mapa anga global neitu la o le fiafi. Ia mai se a inga wo mai masani. Ia o fia pia. Ia e mai mo mai, ile manai o le manava o ngā luenga. Ia fiafi, tas ma lo soifua manuia, ma lo langi mama. Ia pasta se meo e fia sau no ai pele ai ia le a ta ngai lo le ta mata upu nei tu la le fiafi. Amen. Ia le tua. Pata lo fotu tato ai na lungo parents fai lagi. Ia le li. So fu muia ma lo fo ile tau ata ile nei vai ngole so I tutu fai volo to fe. Ia le tua. Bos fu tolu minute te ale tu la fa tonu au kilani sai. Ia le li. Ia al meo lo ia il tato ofisa fa sa. Lau fa talo fa tu ngai fa fe ngai nga moto tua. Ia le li. Ma spoila to umalava wo pa anga tato o nanga. Talofa. Ia le tua. Le fe mele sunga fe ngai ia fiu. Fa ali taso mai mit. Ia. Ia la ngai. Au fa o lai. Ia. Fa mai le tua ia mo se fai ngu o ka nga mea. Aleluia, matalofa tu ai. Ia I ainga malava I so se tua nei tu la le fiafi. Mai el tato au nanga. Praise the Lord. Ia le tua alo mai le anga ia tu tato manai manava nga luenga le fiafi. Ia wa fo ile Vai ainga le fiafi ia anga ia tu tato ainga I maota malawa. Ia le li. I la tau lo fe ngai mga luenga le vai nga le fiafi. Fai le mu tau tu na lo sao na ma oe lo sao nga le mu. Ia toi fia fatalo fatoi foi la tato sponsors. Mo le toile nga whaftai tele I sunga I pule ma company te tasi ia mse o ekalesia ia mau au na ale tu mo la to fatu ia la to o lango I pe ia global ia le talo ia familia le tu ia to business ia le nei tu la o le aso. Amen. A ele manatu ia o le ata nga isa o lo ta tusi. O le amo si lo sunga toi. Ia sango ia. O manga o manga ko ai nga fa mortis. Pesele mo tau ia tani mai ia wale fa mai ai no tato manai o manava nga luenga ne fiafi ia sau fa malustino ia wale fa fo file muina fo ne fiafi ia sawia salo ia le tua ia ko lo le fa mali ine fo ia ia wala tato wo lu po le tua ia le tua amen Amen. siva malokia ia le
laka mai te mi tato por kalame ya. Amen. Ya ora tato lo tato tu sine fiafi. Na tanga I foi lunga. O ngau ia le Roma sfulu lua. O le foi pu mo ia ele te lesi tusi. Ia ngale lua ngai foi pu ia te fia au mai foi le ia le upo tasi le tonu ia le te fia tau tala I le fiafi ni ia mo tato uma. O te langona o le upo le tasi. O lo ia se fa malos. O lo ia se fa manatu. O lo ia se to e fangu. Ia te o le keusiano le tangata fa tua. Ia usa matua fa fine I le ali. Ia masile tino keuso nei fefi. Ona e manatu. O le weekend le. Le weekend le mele o la tatu anga I. O le upula le pe o te manatu foi le o e manga ia foi le au mai. Si o kako va ai po le songa onga. Ia mo tatu le weekend ne. Ia le ala fa tau tua I foi puie lua. Lua pe tolu ia. Foi mai. O le nei le au soi. O te ai o iatu ia te o tou. Ona o le alofa muti vale o le atua. Ia o tou tu ina atu o tou tino I le atua. Amen. O le taulanga ola, male paia, male mahanie, o le mea lea e tatau ai ona o tou whaia. Hallelujah. Foi pelua, foi mai, aua foi tou te a mio whaatasi male nei lalorangi, ai peita ia li liu ina le toe fuata ina o tou loto, ina ia o tou sue, pe se ale fina ngalo o le atua, o mea o le lei, male mahalie, male ato toa. O le opu leo te fia au mai ai, I to tonu o vesese ia. O le opu lea ka o le kingo. Amen. Fai mai, ia o tou tu ina atu o tou tino I le ali. Amen. Ranga? Leo e whalongo mai le fiafine. Ele se upu ora. Ranga ka lea kau kalak. Amen. Leo ngo fai kau a kua I. Ele whapea la o whai atu. Ia o tou tu ina atu o tou tino ia ai mai. Pe o whai aku foi. Ia o tou tu ina mai o tou tino ia tia. Le ai, e mangingo ia le upo le atu o whai mai. Ia o tou tu ina atu o tou tino ile ali. Amen. O ele te mai moa mai. O ele te whaalongolongo mai. Le au ke usiano le tino ke riso le au pele uso matu whaafine I le ali. Male au pa ia I le whiafine. A whai o oe o se tangata o e talia Yesu. O oe o se tangata kerisiano. O oe o se tangata whaatuatua. O lona winga. O oe kongu ale whai I upu ia. O oe. O oe le nga ave I le kusu I le aposkolo. Nga ave le kane si ai Roma. Le wala patai atu wai. I le kane si a Roma. Le aposkolo. Roma. Amen. Ia o tou tu ina atu o tou tino I le ali. Ele ia ve sisi mer kusi le nga ave le kale si Roma. Amen. A faila le wale se Roma ile kaiminingi. Wale se kale si Roma. Amen. Oila le wa ngai upuia. Le nga mai a Roma. Le wa ngai a tatou. Le wa ngai a Samoa. Le wa ngai le kale si a Keriso. Le wa Samoa kaimingi. O ele te mai moa mai. Ma ua le ma ke whaaso aku. O ka ko o tangata o le kale si a Keriso. Amen. O lona winga o upu ia. Mo oe. O le upu o upu lea. Mo ma ua. Mo kako uma. Ele whape o le a mawhai aku. E ku oko kingoi. I le tu ama ka whau. Le ai ilanga le fo i matino. O longa winga including ourselves. Ma ua fo i tutonu. Amen. Ma kua whakeleha fo i pule. Winga whape. Ia o tātou tuina atu o tātou tino I le atua. Amen. Kingo ai, kako uma. Le kare si e fe, le kare si Samoa. Le au keusiano ma le au whatuatua I Samoa. Se ku umo kako kingo I le atua. Amen. Ai se haua mana o ele aposkolo ma kusi mai I le kare si ale. Ale ka mai in ma fo. Olea, fai mai ole taulanga. Amen. O le taulanga. O ko kingo o le taulanga. O le taulanga ya. O le taulanga pa ia o kako kingo. Le nga karanga o le kaulanga mali.
Paua le me le e mana o ia le tua. O kako kingo o tatou tangata. E leo manga o ia le tua mai Yesu se wharepalangi po se po se malu ke le fonga wharekolu, fonga wharewha e o fie inka ngaka se furu afe kokong. O lea lea ngai kumu o ika kai kongo le wharesa. E le ai masesi e fie kulonga kingo i le tua. Wala onga whamalosi tu le vaenga lea. Onga le wakako i o le kamingi wakako i o le weekend. Toi whamanatu o toi a te orkeusia no mama ua makako uma. Ile ngei weekend. O whele me le la sa ungi e ule umalolo ua mae a whe au mga luenga o a onga o le ngei weekend. O le whesi. O whele ke ka penga e ku e lo kingo le weekend. O whele ta pena e ku e lo kingo ngā ngei makai au marasa. Ia ngai a oe kali. E kali la e oe e le whisiri lewa mawhai e tua i. Langa lewa ko whaalongo whamai. Ia o tau tu ina atu o tau tino i le tua. O le tau langa e pa ia e malie i luma o le tua. Le se meo mga oi. O mea uma o lai ova ia. Pau leo le mea le mga o ia. Ia le tua. O le kuinga hako o kako kingo, kuinga hako o kako wola. A whai leo o kako kali ia Yesu e ve mali me whaola i loto soifua maola. Mea langa le mga o le tua. O le ana mea kako e whai o kako kingo, e whai ai le vi inga. Tātou te ave hei le vi inga i le tua i o kako kingo. E ke pese ai le ilo leo ko kongo e ke paki ai fa o ngai o lima e ke siva ai fa o ngau lima o lo ulu o vai o le taulanga e pa ia mama lie luma o le tua le fa kali mai le tua ia oi e ku inga aku lo kingo ako e avatu le taulanga i le tua se kaulanga malie ma se taulanga pa ia Aisia, leanga o le kingo, o le mea pule ai i le tua. Lea e whaikau i ei le kusi a raposkolo i a konito. Mo konito chapter 6. Fo ipo suru iwa man fo ipo e lusfulu. Tau te leiloa ea, o tau tino o le malu o le anganga pa ia. O kako kingo o le malu o le anganga pa ia. Ele o file nganga pa ie kongo se vale se kulou sa mo ele je file ngei. Ale nga o ka vika fa man malu fa ma ele tua. Fa ele tua el perfecto na tano alwe fa ya ka vika. O kele ele a fio le tua i kongo se vale fa ie lima o kanga ko kele o fi ai. O fe ele malu le o fi ai. Pe a fa pe le fa mai ia le aposkolo ya konito to tele lo e a konito. O tau tino o le malu o le anganga pai. O fe ofi ei le tua. E ofi ko kongo o e ma. Ki kilo fale le famei ata vita. Ke le ofi fale fai e lima o kanga. Vai le fale le manga o ai le tua. O e le ke mai moa mai. Mai maka mai whaalongo longo mai le fia whiringi. O au leo ke whaasoa ku. Paua le o ngofuanga e ofi ei le tua. Leanga o le tua. O le nganga pa ia le fa mai le kuse yoangi mo yone mata upo fa nga fa mai o le tua o le nganga la vai vai eu fila i I ka ke le mata sau o le tua mo le upo le wa mai fa fo I a nga mo tato e fa ia ku se fa malo si ngai e fi sa mo le o ke siano mo le fa tu le fi le weekend le o ka ko ye o fele wa sa ungi ave lo kingo o sa ungi ave lo tino ile tua pe ke sa ungi ave lo kingo se si mea po se si tangata ngai a orka ale o fa longo le fefinge langa o tangata fa to o le kerisiano o tangata le ko kongo le ka le sia keriso ka penga lo kingo ta pena o tato tino e ave ai la le taulanga i le atu o le taulanga pa ia mamalie ia I luma o le atu basta amen I ele tua amen sele matango fiol vai nga le ua o il fa so le filia
Fai asi. Ia le tua. Fai asi lo loto te le vaenga le ua. Ia vi ele. Tusi me le apostolo le 𝚘𝚙𝚢𝚅 Roma. Ina ia matua I ulu I loto mafina ngalo le 𝚘𝚙𝚢𝚅 Roma. E fai asi matautia ma fai asi si foi le tangata ia. Le tangata e ofo. Vi ele tua. Pa fal tatou falungo le upo l'apostolo. Ona o le alofa muti vale oi. O le tua. Vi ele tangata. Le ala ai oi me le apostolo. Roma o te ai oi ati o tau. Ona o le alofa muti vale o le tua. Alleluia. Ia o tau tu ina atu. O tau tino I le tua. Ia faso le pelan me le faso. Esea le anga o le taulanga I ola. Male pa ia. Male mali. O le mea e tatau no tau whaia. Amen. Mele o le apostol, Roma, aua tau te a mio whaatasi male nei larolangi. Amen. Ai pei tai ali liwina I le toi fuataina o tau loto. Ina ia o tau sue, pe se ale fina ngalo le tua. O mea wale lei, male malie, male a to atoa. Hallelujah. Ia ka konfo le kiki roi po no. Ia MANAI Vai le matango fie o le ai oinga le apostolo. Ai se ai tau ona Roma ona tuina ato tau tino I le tua. Engol tau langa ola. Amen. O le tau langa I pa ia, o le tau langa I malie. O le mea e te tau no tau whaia Roma. Aua fo I tau tea. Mio whaatasi manila lang. Amen. Sila fia le apostolo. O le vai kai mi lea o le tu lai mai o le 𝚘𝚙𝚢𝚑 le alu fo I o le sawa o le Ia vi ele tua pasta. Ia, sau no ia la sunga toi. Ia le sau no alu ngai mangai. Vi ele tua. O mele fa o la ve fa fo sau no pasta. O I kikilo le pel mele no so songi ku kai so ka vai inga le fimi. O le kusinga mai le 𝚘𝚙𝚢𝚑. E te loa lai I upu ia, le fa mai, le fa ku pasta. Awangi o ko wa mio fa kasi malela lolangi ali I 𝚘𝚙𝚢𝚑. O vai e 𝚘𝚙𝚢𝚑 Roma. Awangi o ko wa mio la wali la le o me se loku. Awa ko ke mai fa loku ko e ku wa loku ko fa kai a mio la wali le ko. Pe winga fa penga upu ia. Awani o ko fa kai awangi pe o ko o le wali ila. O I lo ai nga mangingo le leia nga mai sa o kusi le 𝚘𝚙𝚢𝚑 le mai ngela I upu ia le kai pe upu ia le apostolo. Ia o le winga le o le upu foi le o le salamo. O le winga sa o le upu salamo le oso mai I foi pule lua. Fa mai aua foi to te a mio fa atasi male nei la lorang. Ia mangingo ia awangi ko fa kai a mio atangata la lorang. Aya le vai si vai ngor foi Lili winga. ai pe tai ia lili wina I le toe fuata ina o tou loto. Ko e fuakai le mafau. Toe fuatai le mafau. No winga le upu sala mole le sau I le ves le longa lua basta. Ia ina ia o tou su e pese ale fina ngalo le tua o me o le lei male malie male toa. Ia e ka ua kele le o tino. Ia pe o sia le to e so ku basta. Moni ma. I le tu la ole. Ia. E se le tā ua o le vaenga lea. Ia wai le ua tatou tala noa tele o taimi. O le savali a lea o tatou o li ia. Ia toi fuata ina o tatou loto. Ia, toi fuata I loto. And renewing. Ia. Of our mind. Ni ele tu. A ila le mafuanga lenga. Ngai o ia le apostolo ia. Ia. Ali wale manga ia le au mai ngoi le apostolo ni. Ai whai ui il mele. Ia toi liwi. Manatu o tau loto. Ai sea. Lea la Roma. A wao lea lofa tu noa. Ua tu ina mai atea.
o te whai atu ai ate o tō uma. Ia. Au al whaasili le manatu o se tasi le mea ua tātou o na manatu ai. A ia mamā le manatu. Ia tusa ma le tofinga o le whatu atua. Ua taitasi ma tofu ai mai le atua. Manga ia, ia le tua. Mana ia te. Mangingo ia o le upua le atua. Me foi le mga kualesi ia fai mea lai loko ia. Amen. Pe ua whaasili longo mga ku le mga kualesi kanga kale kongo le kalesi. Pe ua kamu fai foi lele ia whaalongo mai le si tangata. Pe usika i mai si tangata le mele o mga kua ia e fai ua pe ia nga o ia. Ia fai ale mele mga ku oi ia e fai le mele mga ku longa loko. Ia ua le se va fe lolo. Amen. Wale se va fo ile i va o tangata loko. Wale kupua bas. Ia o le manga ia fo ile le o le lole le va fe lolo le va o le sikanga kama le sikanga. Ia kai pe meio fongo me fa penga. Wala nga ia kama fa penga. E manga o fa mai o ua. O ua. Amen. Fa penga ia. Sau ngi pas. Sila fia le l'apostolo. Yeah. Sila fia le l'apostolo. Le la fe melo l'apostolo. Wow le lo fortuna. Ua tu ina mai ate o te whaia toi ate o tō uma. Wal fa asili ni latu o le tasi. Ia. Salonga wai mala mantau. Ia. O tala noi tu tino. Ia. O lo tala noi whaiwa tai tasi o tu tino ke riso. Ia le tu. Mongin whamaongi pa. Ole matango fia o le melia. Matua i mai o io ale au mainga le apostolo. A ia mamali manatu. Mamā loko. E whai loko mamā no. Abedi. Ele fai se loko whamoru. Mama se loko maa. Abedi. E loko foi le manatu whaapito. Fia sili. Ngai e whai elo. Loto mama. Le whai mai a kopo. Ole foi ole loto. Mai lunga e mama. Amen. E kau kale a kopo e lima. Amen. Ia le foi e mau mai. Ia viele. O poto la le ilo ia kopo. Le fai mai o l'apostolo. Ia mamā le manatu. Ia mamā le poto. Ma le loko. Mea umaga. Aleluia. Ia mamā. Ioi. Ia langa sao. Aleluia. Langa lenga launga Yesu. Amuia e lotoa. Ia ko kaliera ia le fai ka fale. Amuia e loto mamā. Ole loko ale ku i me launga Yesu matai o lima. Take la vai ele loko o tangata. Leanga o le ki le o tangata o longa loko. Ia o le loko laka o le mafau ele o le hat mele i. Lower hat. A salmea foi me l'apostolo a ia mamā le manatu Roma. Ia tusala ma tofinga o le whatuatua. Ua taitasi ma tofu ai mai le atua. Ia. Ia. Ia tu. Ava ia ke le o ko fa ma fa ko kanga l'apostolo. Ia le tu moni fa ma oni pas. Te le. Mai le io Paulo. Roma a ia mamā le manatu. Ia tusa ma le tofinga o le whatuatua. Ia. Ua taitasi ma tofu ai mai le atua. Ia. O inga lea ia le apostolo le perfecta. Ia, ua umanga kufa mai. Ameni. Ua kofu le tangata malanga vaenga ua kufa mai. Ameni. E lea ia le o ti akono. Mongi mfamao. Mongi mfamao. E lea ia tai o tamata tai fai. Ia, ko tai o tamata tai o tina. Vai ko long ko wala kai ki ngana ko fa masasau e nga me long ko stay away io ko nga me vai fai le me le o fa longo mai longo o le kai mo fuka ka Fosisi finge alu Amen. Yeah. Fai ke la ngai mo umaka ko le upole tua. Hallelujah. O aka ko me fai kai minge ma nisi me le luma ko ka ke le fai le ko ko uma le fio ma pa ia le tu. O umanga fa mau uma le tua. O si la fia uma le tua me ku kupu. E ora unga kupu la me ko ye. E o ai le unga le la langi ngai ma si la fia uma le tua me uma.
Amen. Yeah. Praise the Lord. Wale mai yo le minga le apostolon. Mea a wifa a peo I tu tino e teli. Yeah. Ile tino e tas. Ai le tasi se fai vai tu tino uma. Yeah, vi ele tua. Ol mo kwa mangai ya. Mangingo ele ti tailing mai. Amen. Ko le apostolo o mei. Ya o inga ita tau. Me sa ta tau tino ke wiso. Ia wa ngai foi mau po ngai fa mai e fa sa ngai. Amen. Ia I tu tino. I le kingo le ka ke pi uma ye. Hallelujah. E fa sa ngai. Ia I tu tino. I le kingo le ka ko ke pipi uma le tino le. O le tino le. O Yesu. Ia le tu le ngo ia o le ulu o le kalesia. Amen. Au alangi fa ku le sila la soli se mkwa le va kele nga mau nga kele fu ka un fai ala e fai se me foi le a le fa mai kai pe o le yoane se fulu wa lima le fa mai a Yesu o nei o le vini moni o la o to o la uma e le fua e sala e se ina e ai e sala e se ina e longa kama e le sala e ka ua e vai o ia Yesu nga kele sala e se Amen. E sala ese el tama, nga ruanga nga tama ia o kele o la le we. O kam fai ka se. E sala ese vai. E vi ele tua basta. Amen. Mana ia ole ai o inga la apostolo. Ia vi ele tua. Wa fa pe o tu tino e tele le tino e tas. Ai le tasi se fai vai tu tino Ia vi ele e fa pe ai tatou nei le to tele ua tino e tasi ya ke riso. Amen. Ma ua le ala ngai sa ua. Ma ua fe faa feanga ya I tu tino uma. Ia. Longo wingo Yesu o le ao le kalesia o le lima o le mata o le nguto o le talinga. Ia. Aya. Ia. O le ua. Ia. O le vai o le lima tulo. Le ala fe mai lo Paulo. E fa pea I tātou nei le tō tele. Ua tino e tasi ya ke riso. Amen. Ma ua fe faa feanga ya I tu tino. Olo ese fo ia tātou mea tufa ina mai le alofa tūnoa. Amen. Ua fo ina mai a te I tātou. Po le perfeta, ia whata wina matofi o le whatu atua. Amen. Po ti a kono, ia whai al whaiva o ti a kono. Amen. Po o le ao ao, ia ao ao atu. Ia. Po o le apo apo ai, ia apo apo ai atu. O le fo ai, ia whaia male mata mau. Vai ele kele o mea, e le apostolo i. O le makua ma, o le fo ai mea, whai aungi koe ka mui mui, au koe ka ua. Ka koe anu aku losi ka mea. E fo ai e ko mumu kai. Ale mangingo I o le makalanga kusi ya. O le fo ai mea ia fo ai maloko ia ale kele o fo ai ma Amen. ma po ai e kele me fa lo mai ia pas. Ngai o le sime manga ia ngai ngale tino. O le pule. Ia o pule. Ai fa mai la apostolo. O le pule ia faia ma le filinga. Ia. O le fai me alofa ia faia ma le loto fia fia. Ia. A po ai ia mai fo ai mea ia faia ma le makamau. Amen. Ai o fo ai ko mumu. Aleluia. O le si mea le I o le pule o le fai mea lofa. Ia fai ma le loto fia. Ka pa fa pe o ke fia te fai mea lofa isi haka. Fai ma le loko fia. Au ngi ko alu ke mo fu ko fe au sis kan. Amen. Amen. O le aka nga mele I mo tatou uma. Vi ia le toni. Amen. Wa le fa mai fai au ngi fa ka nga lofa. Io. Wai ko kele la o lofa pepero. Ia ino le ranga va le kele ia. Ia pipi I le ia fe fa pele ai I le fe alo fani o uso. Vai. Fe alo fani. Fa pele. I le va uso. Au fe me fai o ko le kanesia ala ko kusirenga mai ko le kanesia I Roma. Vai le kele o me e kusi mai I le apostolo. Ona makua I kele ia fa mai ia tau solo mua ona ava o le tasi kasi le me se mau ko le karesia pa o nga fe uma kan kai dunga
wale loa lesi o ngava lesi le fa mai ia hava lesi ia le fiava kai ma le ava fakafaka pe o po Samoa ko kongo se mafukanga kongo se ngu ko kongo se ekalesia kongo se malo e manguia ai lo se ava fakafaka ia ngale misa pe o le au nganga tele yo me ka mai pasta ia o le si mele i te alofani us ia tau solo mua o na ava o le tasi au le fa vai le firinga au le fa vai le firinga me uma ia le kuskusi mai le apostolo mai le kalesia vai mai ia malosi loto ia loko malosi loto malosi foi le mele le galuega lelei ma kaukuaiga o loko ale o loko malosi foi le afo le uangea ma fusu ma desi fafingi o le kai fusu ama fafingi i vai so uma ele o loko malosi ngol meanga o la ka ngol meanga pas o le loko fia malos ia o le fia ula vale ia le la fato pe atua ia ngor kako kaimi ia saulole ira fa me ora filinga ia malosi loto ia au nai leli ia au fa mai ia oli le fa moe ia ono sai le puanga me au mai ia fina u le tatalo pela lo kamara le a fe ia uma me ole finau talo ka ko uma le mea ta ore kalesia ia le me fa pe o le finga o tangata uma le kupongo le kalesia me le ka orka le anga o le tatalo o le ki o le malo le langi o fele operator ele operate ko kongo le kalesia ke usu awa ale operating le ki le o le kakalo e ke lo le afu o le kalesia ke usu la le fa manga mai fa ko se o le tonu o le matai o sifuru o le ma fa so ko i po ngafi le o mai ki o malo langi operate le kalesia ke uso nge ke la o mangu malo mai fa ko o se o kasi la le ki o malo langi o kakalo ale le langa operate ia le ki le o tsalo i tonu le kalesia ai Yesu o lo winga e mala le kakala mai fa ko se oli ale fa mai foi lele e fa ngaki awangi ma mangu malo mai fa ko se oli o winga se oli e la kalaka mai ka fa loko e ku next door ia mai si mo mele la lo ia mai tufa atu ni au tou me i le mativa o le aupa ia mai ko kere ka ke siano mai si ka le la va fa so to tele fa nau le kangolima i se matua to tas ko nga ka la ia kufa ingi me pe fa io o lava la fa so amen ia vi ele tu ia o si ia il motivo le au le aupa ia tau sisi le alofa i tangata ese ia fa manuia atu ia fa sawa mai ate auto ia fa manuia lava ai awore se ku amen ia peo ngai menga pasa e ko ye ona ole tatai mikele mele ia ai asi tele ole matua tele ko fo sis kai mia ka mai fole pa mai o ngole tatai mi tatai ia ia malenga fa lo noni ma fa ba ole MANAI ai ole ai o inga le apostolo le kalesia ia le tua ina ia tasi le manatu ia mama le manatu so tangata ta matua inga la ele koe fa vai amen ele te loto vai ia tangata wai loa o lo au na ilona matai e le aso e toi filo ai molon matai le ala me la apostolo ia male ano no ai o inga la apostolo e isi upu mai fe mai ia o tou oli fa tasi mai o oli ia o tou tangi fo i fa tasi mai o ftangis amen ia ngā tasi o tou manatu aua le manatu i mea silisili ia feo ai mai o fa maua loto maua aua le fa fia popoto vi ele moni le ma se me le se aonga
Ele ima se mea moko I kawa uma mea le apostolo Ia, ia le tua. Le kalesia I Roma. Roma, o le mele ia toi li winga. Le fuata ina au tau loto. Ia. Le anga lea. Mawhauwhau, Iyo. Mawhauwhau, le jacket mai. O le mainda. Ia, o brain. Ia le tua. Mai aua le whaafia popoto. Ia. Aua le tau iatu le leanga I le leanga. Leanga. I se tasi. Ioi. Ia sao niuni mea tusa I lumo tangata mwa ai le manga. Mai leo polo, a whaia ma whaia ia tautou. Ia o tau nofo le lei ma tangata umalava. Wow. Ai oso mai lo mare upunga le koi. La upele. Oi vai o kau kasi lea. Kasi lea fa kasi lea upo e fa lupe ia le tino ke wiso. O le au pele. Ele nga o le au pa ia. Pe o supule fai hasi ma aki. La upele. Le ai koe fa sao ele o la upele. Le au pele. A la upele lo to tas. A sa onga le au pele au ale tau yatu masui. A ia o tou tu watu I le to sa au wa watu si au fa pe mai le li. O ia te au le tau I masui o te tau ia tu ai. O le nei. Ia le tu. A matela ina le waita mai ia te oi. Whanga ia te ia afia inu. Ia avatu ia te ia e inu ai. A wao le a meo whapea. I wha whaupu e ai malala ola I lunga. Longa ulu. Wow. Amene. Ia le tua. Au al whaato I la loina oi le leanga. A ia whaato I la loina le leanga I le le. Ia le tua. Mon ma whamahon. Amene. Mana ia le awa ia tola la apostolo le kalesia. Ia. Nongo winga mo kwa leanga o a meo le kalesia. O mo kwa mo ka ukia. Ya winga feo lolo ko koe kalesia le kalesia. Ai ngi fo le pa fa tau fa le fo le kalesia. Le manga o le manga o mia le fa o la tanga. Ia. I ko kongo le kalesia le Roma. Pe a koe kau fo ngi si kuskusinga. Le uanga ngau ia la apostolo le o Paulo inga ia. Fa mala pea pea ia fa ola tanga I kongo le kalesia. Le kalesia le fa mai tangata. Langa o Roma nga kele fa kanga kai kuku ai. Tele tua o Roma. O Roma mo ko kele o tua. Tua la au tua ma. Ia. Fa fainga kan kau fa au fiofi tu ia le tala le. Praise the Lord. Ia le tua. Amen. Ya, mnatu le tato manai na manava ngā luenga. Ia le li. Ia fo le tua fai ungoru. Ngā luenga fai o neva yaso. Ia le tua. Mas fo iniso I la tolo fia ngai mga luenga ne fiafi ama yato le weekend. Ia le li. Ia fa manu ia le tua ia tau. Ia tu natu ila sunga wa fa ma ingo tato manai ia mese inisio tato pokalame lo munu mai. Ia le tua ne fiafi. Ele manatu male tentu nunga ia ole fa mata mai ia le tato fa soa le tu la le fiafi ia tapole tapena mai ia le chamai a fiu apas ia mai na ia so ila ia male sunga le fa fa ngai ia Warren ia ona fai o to ele o tato po ia I pese mon manao fa le nganga ia fa isi kaumi umi ia to taimi fa tato po kalame muli na ia o po kalame muli foi na le foi vai aso po kalame le fai o po kalame grupo I foi le I vai aso taitas I po so ia ona malo lo ila ia o grupo le aso to na ia malasa pe mai foi le aso fo taitas pe ona masan ia I vai aso taitas ia le tu o tato po kalame la na le a so mai ia I le ia fiafi ko kono ka ko po kalame ia malo le nsai malo sila ia mai a po kalame ia tolu si taimi ana ne ia no tato malo ia to e fa manato atu ia le tato malanga Israelu ai se me te fia mala matili ai ia pe te fia malanga fo I le malanga le ia no fa so tai mai le su le fa tonu pasta mai kureta
ia batu isef so ia malanga le pe a fai te fia malanga ai wa o te langona o le ai ke le avangoa a pas pe o kai uma ia wala mai ia mia se ia so ia le tu so tatu langa ia taimini ia le fai una tatu por kalami se talo ia faftai chama mai ani le ngaluenga le mai ia le ato au auna le liero mato tua ia anga leilo anga pa ia pa pena ona fa mtala loto fa malama matufa atu ia ayo fina ngalo maloto lo nu mo to ngata me se lo e kale si pa ia nei fiaf ia lave ina se anga mo lo malo si dio ia me uma ia fa malu si tino keriso ina ia tasi tino keriso se upu se tala wa ma mori mau ai wale tu sa malau fa ngata ma fa ma ngalo mai ima o ona ai me to afo ia tu me uma ina ia vi ia ma vi ai o la fi ia elo suafa pa ia le suafa mamalu e mau lunga e lau tele lolo le suafa lo tu mu le lo fa muti vale le suafa le o mato li o Yesu Keristo o ma talom vala o to amen ma amen ia ma ia tia nei le tunu malo fo mfuru fa pere sunga le di fa tonu pasta Mike Pureta ia ma te fa to fa ia in nei tu la fiafi to fa su sam
going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚘𝚘𝚢𝚘, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚘𝚘𝚢𝚘 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today, or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.